Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo. Ti umuna apaset, te seryeta yung ita alawas, napauluhan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ang tudon, panagtatalo nun. Aglangan kakiti, tatulungan datatang kananang ijay talon. Aglangan tayo amin. Tatulungan tayo ida. Sikati aglangan. Tawan mo't ammom iti pagadalan. Da kami ken ni Maxine. Saan mi ang mabalin ti aglangan? Apay kumasa na mabalin. Mapukawon at ti award mi iti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mo't award mo. Sayang nga agpaiso nung maikat ti award ni. Uray sumardang kapay kit di tagtalon ka langan. Graduarak pa'y iti senior high. Sakbay nga agsarde nga. Talon ka langan. Tapno at daramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawan. Siyak timang tulong kada kayo. Tapno makapagkolehiyo kayo adwa. Una, tainton makaturpos kami. Itad ni matnod dadagiti ka sa pulang. Ay, naglangan pi man ti buridet tatap nulaang tumulong. Ay, ngam jay dua. Di da kaya ti aglangan. Nasayang kano ti award da. Apay nga tamot asaan da nga agpapada iti lain. Ada kapso ti buridet tay di pagadalan. Nagagatmatkit day, no maipapanit ti panagtalon. Yamjay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao. No nagagatlat day. Agbyag mat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramadan tinagadalan na. Ay, awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadagiti dua nga anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Kit agsipod ta sa da, rumbang lang ang makaadal da, tapno agbyag da. Awang klase. Tada na pa ti manursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapan iti taltalon. Ay, oray siya ka. Jak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa da tatang iti talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon nga talon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Taawan mat lang ang amuna. Ay, Imbag lakit din tadamot lalain ko. Masaray adda honor ko ijay pagadalan. oray siya mata. Kitaam ni Greg akanayon iti talon. Naknak sa tikudil. Kasano, at mabilag mat aka na yun. Iso asaan tapay nga gawin. Ay, diyak kaya ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house na. Agawit lang to, no awan allowance na. Ading, lakwan nakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyanggit, manang. At dalay padamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mag. Idi nga min napanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada fekang Max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal daket nga rod iti universidad. Agkakaadalan da ka dagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam. Nagsauak ka din, iti saan ako no, mana? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mo't mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Ay, jakpay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di pay dagiti agad adal nga anak mo. Awan da pa'y manang, apay ka de. Nasa ungamin ni si Mang. Nga adan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka numot klase da. Hanggang apay nga awan mo't dagiti anak mo. Apay nga taadi da nagawin.
Adda ngamin madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tajak makita dagiti dua akakabsat na atumulong kan guana. Ado kan mo nga minti ipapaaramid da kadakwana, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang. Nuawan klase, adadamot ijay talon. Damag tuman ida, apaman asumangpet da. Ang gawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga latapay iti bagas ta. Awanin bagas ta. Inton makahalata, agsublita dito boarding house. Adang amin aramido. Uray siyak mata. Addang mat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit diti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idi nagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman, na nagagat Jacob sa tangagmula iti nagduduma na tang. Talo damot kada tatang kon nano. Una, tay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-aarado. Ingkamot nga min agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Tatamom ti agarado. Siya, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sa dut apadak at tumulong ijay talon. Mabalin mo magkatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung anak ni Simang. Ngam, di kay mo't nagawid. Kuha na nang. Ada nga min inlipas mi nga ipaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo humamat no kasjay nga awan klase yo. Kasano ngay katagrigat mo't nga min ti ipapaaramid da a report. Marigata nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni Simang, tapay ang nakaawid da. Kuha nga min nanang. Ada nagpatulungan da nga amamuda. So aday jay, nalpas da dagos. Mala, in kayo nga ron tulungan ti kabsat yu ije talon ta na sa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Mapan kami ije talon, nana? No kayat yu nga adda ilako tayo. In kayo tulungan ti kabsat yu, tapno adda allowance yu. Kaasi mat dya adi yu. Naglawa mo't gayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Ngarod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwada nga buras. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuad da tayong tiyag trabaho. Anda ka mo't gayam dita. Naginanak lang tanabannog akunay. Si kama mo tiyag bunag manang Max. Sapay nadagsan, kun adayo ti pangpanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo. No saan tayo nga ipan iti kalsada. Max, saan mo unay akaadwan ti awitam? Pag ni Greg ata narwam nga gaw awit iti nadagsan. Hay, balin tayo na para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno adda may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag iti natang. Ang guri-guraksan. Nagbunag ka lang. Pagsakit kan, Bagkan ka, tanairuam ka nga bunag. Siyak ngay. napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ibiyag ti manalon. Kaya ti agnanayon aman nalon. Agyaman kakit di tada taltalunan tayo. Nungay awan. Iso asikan ti makaamoy ti talon. Inaskan, kat matulungan na kami ang makaadal. Rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kada tatang kananang. Di kagdanag kabagis. Igaad mi ti agadal. Sa pa kayo manan dito'y talon, bayaw. Kasapulan Dua ngamin ti pagadalan mi iti kolehiyo. Damax kan fe. Imbag man tasan ngagreklamo ni Greg. Asaan nyo mat a pinagkolehiyo, bayaw? Kaya't kukumamat.
Ngam ko na marigatan ka nga agadal. Narigat ka ti agadal. At dakap kapoy sa ngamin iti pagadalan. Hangam nagagatmat kit di abaro. Ngunit hindi Lumakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at hawid ka ni Greg at daga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da, tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da, lumakaturpos da. Ngam ni Greg. Agnanayo ng aman nalon. Ay, hanyangay nga ron no di kasta. Kaya't na mati agbalin naman nalon. No makaturpos da Max Kenfe, dakal ti utang da na imbaga nakam ni Greg. Nagagat day di agreg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na. Imbaga, no nasayat dan tumat kan kuana, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot. At damot tay tao ano makaturpos, di nan am mo tinang tulong kan kuana. Ay, saan ko mamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Dandan ni di pa'y tulungan dagiti adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaan. No mapanda dumawat iti allowance. Kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad adal iti kabisera, manang. Ay awan da pahimot ading ko. Ang mga no adda impaaramid da kadakwada. Kasta nga tama na. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan ba't siguro? Tano agbalbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipakpakita da kanyak. Kasta ka de. Ang madamag ko man manang. Ako ni ajak makita at tumulong kada kayo dagiti anak yu iti talong. Maawatan milaktan at agad adal da kanya rod. Ay, no siya. Saan nga agbalin? Gaputa agad adal da iti kolehiyo. Saan dan at tumulong iti trabaho iti talong? Ay, saan ang mabalin, manang? Nay, naggapu ka lang anapan gimatang itim na merienda. Maikulkulang kamatay. Napanan ka din ni Greg. Napanapi na di gustinwang ijewaeg. Apay ka de. Imbang tawan dito'y ni Greg. Di namang ngag ti ibagakken kalakay. Anyaya de tang ibagam. Hindi mo pa'y kayat amang ngag na. Nasa ukanyak ni si Mang. Nga uray adda iti kolehyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. Adda giti anak ta. Kat umay dalaan no mangala iti allowance kan bagas da. Itay tamat nga rin ti pagsidsid da awak. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo ka di nga agawed? Saan pa'y nanang? At naaramidan mi. Umay kami lang mga iti allowance kan bagas mi. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y anaglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Sapay adda ka sa pulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit matisikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma ang makatulong iti talon da. Apay, diyo ka di mo't maaramid. Awan ka di tinduling yung akwarta nanang. Awan. No kayat yung nga dakwarta yaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngayon nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da iti ruwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay na, nasakit mo tantisikat ko. Kasanungay. At adamot ka sa pulan mi, di pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayaw. In kayo agburas. Agbunag kayo mat ang mangipan ije kalsada. Tama pan ilako ni nanang yo. Ang mga nuoray da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw.
Ni Greg nga agburigor ti mapan agburas, tapno adda usaran yaw. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaing iti pagadalan dapay kan Max, idinto ta adda kapkapsut ni Greg. Nasadot iti talon dagiti dua, idinto ta nagagatmet ni Greg. Nagtuloy nga rod dagiti dua iti kolehyo. Ket ni Greg ti katulungan dagiti dadakkel da iti talon. Tapno makaadal laeng dagiti dua. Idi agkasapulan da Max kan pe iti kwarta apagbayad da iti pagadalan. Nagawid nga rod dagitoy. Tapno dumawat iti kwarta. Ngem nagsakit, da Greg kan ti amada. Gapo iti panagtrab-trabaho da. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No kayat yung adda kwartayo, ing kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ila kung ninanang yo. Amang anuray da kami kataggurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda usaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayo nga agburas, tatang. Apay, adula unay aya. Tapno mangtangdan tayo upay. Saan mat nga aggigiddan. Tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti mailako. Ngawdas apara iti gastosan mi. Agawaan nyo ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo mat. Itaan nyo dagiti karuba. No awan klase da. Agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y amaila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Rigatan ayaw. Sana po man nga agburas. Ngam po na ni tata nga awan kwarta ta. No awan maburas ta. Nagsakit to, madya manalo nakabsat ta. Jak laki di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ika gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapugi ti talon. Antun makatulpusa. Anak iji abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mati mapan iji abroad. Ijay tantong agtrabaho. Dakdakkel matlaang at masapulan ta iji abroad. No makapantay jay abroad. Santan nagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kayat asawan abasit ti kwartayaw. Maymunan nyo matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo? Tain nalayo mo tinaglakwan tayo da ito'y napalabas? Sapay agda ko magatong. No inagawaan nyo ko matinagburas, di nasayaat. Ngam nagpampamayan kayo, jay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Sumad nga rudi na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasi lang nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan mi mat apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon nyo amin kankwana?
Kaimimbag mo pa'y laeng. Adda ka man dito'y talon, baro. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong anti. Kasano, kat ijay matlinong ti adado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot anti. Gapo, tasadot da. Ay, si kalatan ti mga ramid iti amin. Ay naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akasta ti aramiden daken ka? Ore anano kanti. Di dak tumat la matulungan. Agdadamot akanayon ni di kabisera. Kastoy ti aramiden. Pasaray aglako ka iti natanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkong. Basit lang mo ti mapaglakwak anti. Aramaten da kanoy di pagadalan. Iso nga lang da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasok man nga rod anti. Saan laeng apadasen, barok? Aramidem. Ay barok, naglako ka kadi itinaten mo? Wananti, agawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito. Saan pa yanti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko. Alaman nga rod anti. Masapul nga agidulin ka mo. Manipot kita, kada aglako ka, kargaam ti pasbuk mo. Ha? Intaman nga rod anti. Saan arumbang nga ited mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulam. Nyati ko nam, adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaisuan. Kanayon iti talon, ngam ited namat amin ti paglakwan na kadag iti sadot akakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadag iti duha. Ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako nadamot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kabsat da, serseriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak na agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno adamot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Dahito ka di lang dinaglakwam. Mano kanumot asakutin lakom. Gumatak mo tayo ti sapatos kan pantalon ko. Jesus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon ijay talong? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak ijay pagadalan. At dapay mat maburas ijay talon. Makayat yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramido. Napanugak. Anda inaramid ko. Da kayo kat agburas lang mo ti aramiden nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula ken aminan. Dahita nga rod ti trabaho. Ano sama? Dawatin nyo man di kuna ni Greg nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. Ing kayo mat agburas iti ilako yu ken ni Max. Nyamutan. Sapay nagpudutan ti mapanijit talon. Ay, naggataltuman ng ti bulong ti utong kan lobyas ang maisagi di ti kudi. Ay saan kayon nga agpamba?
Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sabay nagpudat. Agkalugong kayo Ayabam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama nga ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natan. Nagburas pa'y kumaangamin. Sakbayan na pan nagarado. Lumasadot kayo amaman, awan mat na yun takwar tayo. Umutak man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, itaman pa'y nga umutang ka iti kwarta? Daytang mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaunak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti daduma. Agyaman na, Auntie. Agsubli kami ngamin ka ni Max ije kabisera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan kuan abayadan na adagos. Kakasapulak mo. Agsublitan ije kabisera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Tanto man nandito yung umay dumawa. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubot ta nga raw doon taintan. Darasan ta. Taang mga no sumangpat ni tatang. Igawid na tanto manan. Napananda ya. Sinurot na ni Greg ije talon Imbagam ka din nga agsublita iti kabisera. Imbaga nga mininana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day, ang tungod agburas. Makapasuron. Saan mo't nga imay dito italon dang ij2? Imbaga da nga agpalpada pa'y kano, sakbay sumurot da. Awan dapat sapay kunada nga agsubli da kano ije kabisera inton malam. Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Maruamdan nga agsadot-sadot. Ay, nuapay mat akas jay, dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. Numuna, tano adda ito da kwartada. Ibaga da akurang, tada kano kasapulan da ija pagadalan da. Ay, di da pa'y matamo ti aginot. Saan mo't abasta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mo't nga umunaan. Nagsublimot ang dagiti anak mo dyan kabisera, manang. Limabas da itay. Katno inton malam ko mat ipapanda. Napandan? Wen, manang. Dadi dyan anak ko, tumulong da pa'y Inton malmalum da pa'y amapan. Isumat ladi dan simurot ije talo. Napandamat gaya man. Dagi dyan anak ko, adada pa'y laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Basta ka de. Sige, tagawi da mampat. Ni, kunak man no gumatang ka mana. Agdamagaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa niya min ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawid akon. Basa napanda kanon ije kabisera. Taadda samsambutan dang arabitan. Nayon nga ibaga da nga da samsambutan da. Nada kurang ti kwartada nga maapay niya napandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan simurot ije talon. Ita, nagsubli da ije kabisera. Baro, naimbag man ta nagsabat ta dito dalan. Mano ka dito imbagam ka ni Feng nga utangan na kanya? Awan matimbagak, anti. Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti upat aribo. Inyo tangnak ni Manang Max. Isugay madidan simurot ije talon. Saan ani Max ti may imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay
Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang daka, adi mo ammo? Imbis amay nayon ko maitiururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, auntie. Isugay masana si Murot Damanang ni Jay Talon. Napandamat gamit imutang kini Auntie Mercy iti kwarta. Anya, napanda imutang ko nam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy, iti nagsabat kami. Saanan ang nasaya at daytang inaramid? Saan ko ang mapalabas dayto? Anya itati aramidam lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Ang sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan da nga agnakam? Imbag ta simmangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo. Tapno bayadan yo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no saan ang agsamar, tatang. Ni Max no kayat na ti sumardang. Apay kumasyak na iti sumardang. Ni manang fea, tababae mo't lang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Tata Jose Damax kan pay amapan agburas iti lubyas kan utong. Tapno maadaan da iti kwarta apang allowance ta. Sumkad man tirik na dagiti dua, ngem kapilitan anapanda. Iti kaadada iti talon, inarapaap dati agabrod. Tapno saan dan ngagtrabaho iti talon. Tapno makaliklik da iti trabaho, napanimutang nefe iti kwarta. Sa dapin manaw ang nagpakabisera. Nasuron nga ron ti amada, idi naamuan na ti inaramid dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay kumangay asyak ti sumardang itaasamar. Ni manang fea. Asino tinapan imutang iti kwarta kan ni Marcy? Siyak ngam imbaga ni Maxine, tatang. Basta itaasama, awan ti agenro. Agtrabaho kayo adwa. Da kayo matla ang timang bayad iti inutang nyo. Marwam kayon. Sayang, ano saan kami ang makapagsamor? At da ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangedang ko. Awan ti agsamar, tapno amuyo matiriga ti agtrabaho iti talon. Tanga ko san. Dayta ang garado kas kada mula kadag sibong. Ay, jaski. Basang, saan kayo kadi nag-enroll itaasangan? Saan, nana? Ay, sayang, tamaitantan ti panagturpos ni. Apay namin adi kayo nag-enroll. Dagiti anak ko kat agsamar da. Diyak man amo ka dananang tuntatang. Di da kamot pinagsummer. Anya ka diti makagapo. Apay adida kayo pinagsamar. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano kat di kayo mat namin tumultulong. Dagiti anak ko, kada awan klase yo, agawid da nga umay tumulong.
Lakwan-dakwan pa iti sabon, nana. Aglabaak namin. Si kakadi at talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. At damag ko asadot ka kano. Uray ni Max, akabsat mo. No kasta. Agpaiso ti damag ko asaan kayo anak yan ron. Nakaaman yung matante. Nagpartak ka ti damagan. Asino pa ingay, no diti broadcaster dito lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kaya ti asawan, ante. Ay awanen sa balay. Ay masuron ti amayo. Ay niyutang yu ti kapsat yu adinamot gayam ammo. Kasapulan mi mat ngamin, ante. Adamat di tati mabaling yu apang remedyoan. Angam, sadot kayo lang amin. Ante, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mati kwarta. Wala na, ante. Kaya't ni ngaminin tagturpos adagos. Tapno makatrabaho kami. Alaman laengan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Ante Marcing tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita. Mabalin mi pa iti agin rungol tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon, tatang. No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo. Awan ti adu apambaryo. Tapnulaan saan kayo nga umay tumulong. Nalawag. Undatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. No makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo. Sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga agawid ta, mapantumulong maawan klase ta. Nya pa ingay, imbaga ngamin ni nga nasimang. Apasaray tumulong dagiti anak na no aman klase. Ay, naamuan dalakat nga ron nga agpampambar talaang no kasi nga awan klase ta. Ano, marites ngamin dagi abakat. Idanon na amin adirumbang na idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman apalimod. Ngaron, limit na ti kinasadot na tumulong. Naamuan dalat tamag. Saan abali ah? Panulakot makaturpos ta. Pulo sadya kayaton diag talon. Uray siyak matang. Ulos ajak kayat tagtalon. Uray, tadandanitan ang turpos. Lakit din ah. Kasaan ang nagkuleyo ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata. Babaan iti panagtalon na. Ha? Napagadal na ta. Barok, damag ko adakkel man gaya mo tinaglakwam iti inapit mo nga ire. At damat basit, ante. Ar-ara natin dagiti doa kakabsat ko ti daduma at nagturpos dan iti kolehiyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito isa ni kuhayo. Wan nga rod, ante. No ko man, tanalaingak met. Mabalin na nakaadalak ko mamet. Saan mo't namin, ante? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wan mat kit iya, ante. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. Ang damit, ante. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanan. Dakkel to lakit diti kasapulan da no agabrod da, ante. May ama. Makaamu damot amang remedyo iti pagabroda. Kasanon nga, no di da isubli, wano bayadan kan ka. Imbag ta nasabat kabayaw,
Saan ako na mapan ija balayaw. Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kung maagluto ija balay intun umay alunes. Agturpos di kakaan na kanyaw katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kung matimang kita kadagiti umay tumulong agluto bayaw. Agidan nga agpaiso di agkabsat. Talima atawon ti kurso di maysa. Idinto ta upat atawon mat di maysa. Malpas metlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nagpakulehyo. Imbag nagagat kan napigsa ni Greg iti talo ni ipag. Amang ano saan mi nabalinan kanila kay ko no da kami lang tinagtrabaho para kadagiti dua bayaw. Dakkel nga agpaiso ti na itulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay akpay suday ta bayaw. Mabalin min ti agtugaw nga aginan na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan wintun lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas metlangen ti paggaskastusan ni Kabagis. Ay, makaginawa damutan. Dita nga rutin baga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusan. Tilaangan aramaten da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka diyan na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di ure utangan da, basta bayadan da lakit di. Ay na, ammo konti ugali dagi jay adwa. Nalakadala ang alamlam yung jay kabsat da. Sa bagay,adalukloko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwartan. Ay, awan ko mati urnong na ita. Ita ka nakaturpos kayo nga agkabsat. Anya ka diti plano yun. Nagijay anak ko, mapanda ka no agtrabaho ijay Manila. Ada ka di am-am da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga raw? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa ngamin. Kasta ka di. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho nga ijay Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iti Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da. Apaman ang nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Masurunok kanipakit si Mang. Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na iti Manila. Maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpag nami. Makadanan kami to ija Israel. Saan laong a Manila? Agawaan nyo nga i-follow up atap no mabiet. Oo, nanang. Mapanak manin iton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no aggidan kayo amapan. Mangisalda tayon iti tanon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Kaya purada mati ipapantayo ija Israel manang say. Wanya rod. Manu tayo mat nga kukuyog. Tamay salaang a hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbag lakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Tayo pagadalan tayo ti imayan di am-ammo ti professor tayo a recruiter. Nga rod, magagaranak pa yun ang makadanganon iji Israel. Santan ngagtalon pa'y. Hotel, wano restaurant ti pa kay distinuan ta. Dahita pa nagtalon ti jakpulos kayak at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandag iti dua ija Israel.
Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Dainak nga rod man birok iti mangsalda iti dadto matalo. Una, sayang matinaitad ka nakwada nga oportunidad no di na pay lagamatan. Manmanuday jayan. Nalakadala ang asaka ti talon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken na sa kaanda adagos, na sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan. No agsweldodan, ije papatanda. Sayang di nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadal yun. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrod yun. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Johnny. Dayta ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Kumasitan at ipagmulaak. Sana bali. Taipawitan na kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day ta amanang. Sayang ti daga. No saan tayo amasaka? Danag mun aya kabagis. Amang ano inton adda kayo ni di abroad ket makalipat kayon. Aday yung ama pasamak dayta. Agsublikan ka, italon. Naggapuan nyo ka di malamanan. Napanmiman intulod da fe ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko nam sama. Mapanda ka di agpasyar ijay Boracay, wano ijay El Nido. Saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho iji Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Bareng no nasayatin matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam. Anya nga di trabaho da ichay? True ka no iti restaurant ken hotel akay bangbangon iti Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayan. Ay, anya ka di tigatangam, manang. Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtrap-trabahuan tayo. Soldado sa kanong matisigod ang nagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit ha. Kastamot ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy. Kat saan ang magatang dagita? O di mabalinta ti gumatang. Kastamot ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada ka numang. Kung na di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam tinaduma alako iti medyo adayo. Sige. Iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, PMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Max kan ni Nana Mercy. Abayadan nan tulaan ti utang da, intun makapagtrabaho da. Kat pinatyan mat ni Nana Mercy. Idi nagturpos dagiti dua. Napagasatan da amapan iti Israel, tapno agtrabaho. Gapoy ti dayta, insalda nga rod ti amada ti talon da, tapno adda aramatan da. Nagkarimot dagiti dua, nga gipawit da adagos iti kwarta apang saka, iti talon ana isalda. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan.
Mannanon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasta mati ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalin ti installment. Mangalada ka numag. Kung na di nakasaok, anabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita, ngam ti daddo maalako iti medyo adayo. Irnungan ta ti house and lot. Sayang no addama ko na. Nasauna pa'y, anak ka pa share ka no pa'y dagiti dadakkel na ditoy. Di ka no magginatang na a house and lot ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamat ditoy. Mabalin tamat apagpasyaran dananang kantatang ditoy. Una, no kaya't dati umay ditoy. Patyumot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar ditoy. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsakatayo iti talon, tatang. Urayan tayo nga umawag da. Ta ipalagip tayo. Maskan ka di pa'y nga ipalagip day takadakwada? Ang mga numabambanog damat ijay. Iswadi da pa'y masango ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon. Ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Anya nga tangay ti rason. Nuapay adida ang gipawit. No saan laga po iti naisalda at talon? O ay saan da ko man ngagpawit? Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit daman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wan tatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mo ta nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da. Damagak tuman kan ni Kabagis no agkita kami. Kasano numadanon ti taning ti panangisaldada iti talon da. Day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talunda? Gusto tayo ko ng bakit. At dalok-loko dagiti adwa. Ay, wun nga rod. Gusto ti imbagak ni Greg amasapol nga agidulin iti kwartana. Isunsamot ti mapasubo amang saka iti talon da. Dadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Ket no saan kanon nga active ti account da iti Facebook. Anya? No kasta inaramid da. Kaawatan alikliklikan dati pagrebengan da. Magatang tanti may sa ko a house and lot. Addan da kalabalay ta ditoy. Ay, punggayam. Kasanungay di insaldada at talon. Ang mga numakapuntot ni tatang. Sayang mat nga min no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adudang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya ngay. I-activate tan at ti Facebook account na. Sigurado akong takon data. Lakit dia. Ibagata anak kagatang ta dito iti dakkel a balay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una man ang balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahwan? Hello? Asino da itoy? May pagka nakontak kayon, kapag di kayo man la umawag, Nasa kayo ka din ti talon? imawat kami iti pawayway. Paglakit din tawan pinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang pinagkaramda. Kasta ka di? Kuwa ngamin, ada ginatang mi kan ni Max alote kan balay ditoy. Anya, imatang kayo dita. Agyan kayo ka din ditang agnanayon manang. Ditoy ti ayan ti trabaho mi. Mabalin mi ti agri-contract ditoy. Sige, sa ipagkakadananan kang tarang na ito. Maragsakan dalakit din no maamwanda ang nakagatang kami ti house and lot ditoy. Nakontak kong daman ng tatang. Inggagara da tayo ngayon, Black. Tas sa baligayam tinyor urnungan da.
Anya ti kayat mo asawin asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya. Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukwan ti aramid da. Isu abitay ida makunta, taing gagara da. Sano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Ang tatang. Ngam inton malam kano. Kasumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giti adwa. Ay, jay lapag sahiatan dati pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisalda at alaw? Gamagan nakit din no nasakata yung ti talon. Ah, Imbaga kasaan. Imbaga nakisarita kayo iti gayem nyo anang salda. amukla kumakas tati aramidan da. Jakla kuman insalda ti talaw. Di pa'y kanumat gayam na sa kadama ng Marta ti talon da. Bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ang makibibiyang, nasa uklaang mo. Inton kwan, isuman ti ulit-ulitem nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istormo. Mas daawak laang mo't medyo nabayag mo't dagiti agkabsat iti abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da. Ngam tinanakam nga anak, oray saan adumawat dagiti naganak, mangtedda, tana isaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na ron bang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fake Max. Adalat tamat tao aman nakibiyang iti biyag ti akimbiyag. Sana maliklikan day ta. Ang masino ka di tidakdakamatan. Ay, asino pa ingay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launay ti birngas na nga announcer. Isu nga ron abinir nga sanda iti announcer, gapu iti kasday akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na, apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insangdada. Kat medyo nabayag kano meten da feken Max ija abroad. Adumeten ti mas daaw. Duada nga day di abroad. Ngamapay adida pa'y lana sa katitalon da. No sabali lang tinang salda. Ang mga no inikanda iti taning na. Ay nasingpot ngamin tinang salda. Iso siguro nga iso tinang isaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin jay gayom na. Anyat urasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Itak damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod damas kan pa iti trabaho da. Iruwar. Anya kaya ko asawan? Ay, saan ko gaya man naibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa. Awagak ko mamanen, ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka naw adidain mauawag. Sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya. Tapay agim matang daijay iti balay kundaga. Day tangarod ti pakasurunak. Sabali ti inununada. Ay una yung dagijeng anak mo. Hello. Imbag ta naawagan kayo. Hello, Tata. Sige po. Nasalun at kami po. Nasalun at ti Baguio. Ngam saan alimpyo ti utakyaw. Apay asaan kayong imaw-awag, ha? Pangaring, Tata. Siyang. Ang ito na kami gumatang itinala ka house and lot for sale.
Ison, tiino namin. Ang mga numaibusan kami. Kahit saan nyo man la pinanunot, noan niya ti mapasamak iti naisalda daga. Paulit kami tungulin doon ang sweldo kami tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talaw. Kat uray saan kayo nga agaw awid ditoy, nuday tati kayat yaw. Anya ti kuna ni tatang, iti nagsao kayo iti cellphone. Makapunto. Agpo ita kano iti pangsakada iti talon. Oray saan ta kanon nga gaw awit ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan ta ijay. Jak matla kayat yag talon. Imbaga kini tatang nga agpaw ita inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapaw itan taad damotin nagatang ta abalay. Una, agri-kontraktan. Tapno oray saan tan nga gaw awit ijay. Nagrigat tibiyag ijay away. Anda pa yan boyfriend ko at taga dito'y Dito'y kami nga agnaod no kas pangarigan tagasawa kami. Uray siyak mo ta. Dito'y kami nga agnaad. No addan tumatan asawa. Itata nagpawit matlaangan dagiti dua. Ingkan sa kaan ti talon iti gayam mau. Huwag bakit. Himbag lakit din, taisutin ang isalda ak iti daga. No sa bali lang tinang salda. Abangan no di da impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita, lumawa man ang ti ubraan tayaw. Sapay, adda ka no ar-arman ni Greg. Anya nga raw ngay. Karbangan namat day ta. Baron di anak ta. Barang no makatumpong itipada na ang nagagat nga agtrabaho akas matlaken kwa na. Barok, adamot gaya man kaayan-ayan mo. Unanti, inton maapit ko timula kita. Abangan no agkalaysa kami. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa ng rugim anagurnog. Sobra pa'y siguro, auntie. Kaya't agyaman ako na kada kayo. No saan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan ornong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Tangam, rumbang kumamot nga ipaw-itan da ka dagiti kakabsat mo. Tasi kati ad-ad daan ang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam na main, auntie? Saan na bali? Nalpas matan. Naibaga ni Greg ano maapit na dagiti mula da. Agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron idi nakitak ti libreta na. Nakilmot gayam. Uray saan anasirib ije pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasang ngay. Ta di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang idi ti ited na paglakwan na. Saan ko latan adamdamagan, ta isukat nga ron ti adadong agtrabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibang bangko. Adoon ti urnong na, nga uray manalong na Saan mo alalaengan ti mannalon lakay? Tanuawan ti mannalon. Saan amakan dagiti babak nang ti kwartada? Kasano da ito yan? Ado ka no ti agraira a rebelde dito Israel. Amangan no adda ka no gubat ang mapasamak iti daduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sabay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay ang nagatang tayo. Imalis da ka no. Iso nga inlako da iti nababa a presyong. Kasano nga no ipagarog da a soldados pa ilang tagda dito'y. Agridam tayo ka no. Nauyong ka no dagiti rebelde. Numastrak dati balay dagiti sibilyan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan agdenggan.
tituloy ti serye tayo itaalawas ano pa uwan. Manalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, idiaddan da Max Canfeja Israel, gimatang da ijay iti house and lot. Madanagan mo't da Greg, tasaan da makontak, dagiti kakabsat na. Tasaan da payin agipaw iti pangsaka, iti naisal da atalon da. Iti panagsarita da tata Jose ken Max iti cellphone, nakapungtot tilakay. Nagpawit nga rod dagiti agkabsat iti kwarta, apangsaka iti talon da. Iti mo't ayan da fe ken Max, adda mapaspasamak arin nupak, dagiti soldados ken rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imalis da kano. Iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, ni ipagarup da soldados pa ilang tada dito'y. Agridam tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde. Numastrak da ti balay dagiti sibilyan. Kasta ka nung arod. Oh, sapay awan ka no ti santuanda. Oray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kayat dasaktan, saktan dalata. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito eh. Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano ka no delikado ti sitwasyon. Mangrekap pailaang ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan? Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iti Israel? Ha? Ne, saan ko nga mo? Damagak madgayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fe kan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam adito'y Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo, amo na siguro ti mapaspasamak iti Israel. Ala, lakwan nakpay man nga ron iti gatgatangag si Mang. Tama pa anak man iti balayda, tagdamagak man. Engka ka di padamag tinadamag mo kanyak, manak? Amok no amudan ti damag, wano saan pa'y. No managdengeg, wano managbuya da iti damdamag, amudan. Malaksid no saan? Itaban pa'y ka bagay. Naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo ka di. Nala daw kami mata nang ilukat iti TV. Anya ka di ti may papan iti damdamag. Maipapan nga ron iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel ka bagay. Ijay kanumat gasa. Ijay ti ayan dagiti kakaanakam ka bagay. Imbag ano saan da may raman. Dayta nga ron mat ti pagdandan agak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amang ano maipit da iti gubat ka bagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo a maitulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadag iti kalsada. Adu kano ti rebelde iti rugar. Adamot kanalbuong itay bigbigat. Ijay kanumot ayan ti babalay tayo dayjay. Iso api naritan na tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunag da kanulatan iti babalay. Sapay imbatik ijay ti kwartak.
ti urnong ko. Uray siyak. Adami ni Jay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mo't umay a turista. Gapo iti da iti arin nupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Tida pa'y lakat ag-awid dagi jay. Tida ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Adupay ti proseso dagita. Naipadamag, ngaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nan ti agawid. Agparipatrate da kuman. Makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay. Anya jay na ipadamag nga inparikap da kano ti border. Awan kano ti makarwar kan makaunag. Pati kano pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalaan da iti kaninda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awaga man, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gaputag gugubat da lakit nga rod ijay. Barok, rinugyam mat gaya man nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan minto iti agbalin to nga asawak. Ay na, nagasat ti agbalin nga asawam. Tandan ton balayo adagos, barok. No agawid to dagiti kakabsat ko, iti danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuwan balay mo nga ro dayto tasikat inang ipaaramid. Adutin nala ka trabahador, tapno mabibit a malpas. Inton malpas dayto'y balay ko, kalay sa kami iti kayan ayat ko. Dayta mo't ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ije Israel. Ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, ta nakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Awanan. Binomba ti kabusor ti Israel dagiti babalay a ginatang tayo ka dagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adim mapo. Oray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta tadimapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag da ito'y arin nupak. Kasanutan dito'y. Agawid ta ka di apaoy-paoy ije Pilipinas. Kapilitan na mapantayo iti border. Taijay ka no ti papanandag iti kayat na ti agawin. Agkukuyog tayo lang ang kadagiti kakadwata nga may dito Israel. Anya pa ngay no di kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos ti lako kadagiti pagtagilakwan. Kapilitan asirutan ti barikas. Tawan mo't ng kwarta paggatang iti makan. Saan tayo umit ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Ngam, awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi ka nun nga agrepatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Sapay ko mga raw ta makasangpat dan. Ay unay yan tigasgasat dan ijay. So ape agsasaruno ka nun ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandang iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manan ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kontakan anak? Barang masungbatan da. Uno agreply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabroad. Saan mo, tanti? Balay lang ti may sa aman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam.
Nadalos dayta at trabaho. Ngam ano timang tagtagibas iti manalo nanti. Di da ngamin ammo o manalon ti mangbibiyag ka dagiti amin a tao. Amin akanan ti tao. Kat nagtaod iti mula dagiti manalon. Wan met anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti manalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamos ti saan a nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay. Wano karayan. Dagiti karni ngay anti. No nagtaod iti farm, farmers matlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga mina nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagaken ko na, akasla balay matlaeng tinagabrod ti balay na. Ayun nabayag nga mina nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag. Nulakat ammom ti agimped. Makabalay ka met, no kayat mo. Ay wain, kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna ang mapaawid. Ay, day tati saan tayo nga ammo. Awan met nga minti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakes anapasamak da. Ay, sapay lakuma Ay, kanayon ang maikulang ni kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Nipod na bomba dagiti daddo maapastat ditoy. Awanin ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kas tayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man no addan ba sa mga lakada tayo? Tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon ditoy. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Jakamun. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay, kandilata nga itedda. Jakpay mabmabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko man pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo lata. Gaputa at darasyon nga itedda. Naawan nga kasano tayon? Kurang mangarod. Mabisiin ako unay. Kaya't ko kumamatin na po. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga'y bayaw. Ay ket, intun pa blessing. Umay kayo unto amin na nagtrabaho. Ay saan nyo abay bayagan at ipa-blessing bayaw? Unaam ka no. Tapno saan asumrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray at dadagita aparswa asumsumngat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangted iti swerte. Ang magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayaw. Diyak manam mo. Pagsasaon sa laang matdayta. Siguro. Awan pa'y mat nakakita iti di katatawan ako nada. Ngam apay nga tamat. Ngay bagada nga at dadagita aparswa. Un nga raw, kat saan mat nga rod ida makita? Impawitan da ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg? Apay anadamag yuday tanana. Wan ta nakapaaramid ka mat iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga urnong? Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahom. Ti panagtaltalon ko, Saan ka di ang napagadal ko dagiti kakabsat ko? Babani ti panagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga ore man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Ammum dayta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat.
Masapol nga agawaan tayo ti mapan ijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tibas a pagluganan tayo. Kasanun, wada makakita kada tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito itibising. Unay katikas to yun. Nagriga tibiyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay ko maa, tama kasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kuma si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumipngot. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mat. Wen imbag iti rabi tamabalin tayong aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan ken uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti balig iti may sa Manalon. Ni Uncle Matt, di na kumamat patiray ukan Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbagak. Agyaman tama apresaryo ti naaramidak, Uncle. Rumbeng laang. May saka apagwada naman nalon. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. Addan to asawak, Uncle. Agkalay sa kami iti mabiit. Kita manlata ti ado ti urnong na. Ina, iti asidag tayo dahi di akan albong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samutan ang makawid manang? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod, agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hoy! Iti asidag tayo dahi di akan albong. Kasanon no dito'y batog tayo tinagdiswan ti missile. Kasano tayo ang makapan iti border? Saan tayon samutan ang makawid? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod, agsasaro no ti sirena ti alarma. Nga da sumungad a missile. Diyak pa yan makaturturog. Mabisbisinak lang arudon. Astoy pa'y akanayo nak amabutbutang. Pakirdam ti pakinakam mo. Kasano ka ang makapagnaamapan iti border no kastalaang. Madanon pa'y nga taday tangay papantayo iti border. Kaslamat kumarkaro. Takanayon pa yan ti panagdisto ti missile. Naipadamag iti TV. Alo katanda ka no ti border iti Israel. Barang no pati damanang kat makapandan ijay. Ay nasapay ko mata makapandamit na po. Sapay agkurkurang kano ti makan ijay. Saan akanayon nga damagatang. Saan kayo unay ngagdandanag? Tamangan no agsakit kayo mat nanang. Saan ko amaliklikan ti agdanag, anak? Kakabsat mo ti aday ti paggad. Makatulong ti panagkararag, ngam ti panagdandanag, nanang.
Kanayo nakmet nga agkarkararag. Ala, barang no makapandan ijay border. Adda ka no bas amang ilugan kadakwada ijay. Ay, di dala ko manapnapanan ijay. Uray timulong da ko man na nagtalon. Kasano? Kat di damit nga rod kaya ti agtalon, nanang. Awito mo na tapasit at tinapay mo. Tamapantayon iti border. Adda ka no bas ijay. Awanan, kinang ko aminan. Urang pa'y nga ron. Oh, naggatal pa yun ti bagbagik tayak makadigos. Awan mo't nga Mindanong tawan kuryente. Bay ampay tadigos. Tibiyag mo kidit isalakan mo. Agdigos tanto no makasangpet tayo di Pilipinas. Pumanaw tayo dito Israel akakabkabkab. Dayta ti isang petay di Pinas. Ay, sumangpet talakid da si bibiyag. Mayatan. Tidakos. Kat no bang kay ta sumangpet? Intayo nga ruda na. Sapay ko tawan masalamaan tayo a bomba. Wano rebelde iti pagnaan tayo. Intayo ko ngam ni. Saan nga agpada day ta rubber shoes mo? Puraw day ta maysa. Idinto ta duyaw day ta maysa. Darasam, makilin natlat ta nga mo nagitibahas. Puray taawan mo't pros bitbit ta. Imbagda kita tadabit-bit dabag wano maleta. Datayo ngay nga kakadwa. Awan apulos. Bay am tamaleta wano bag. Day tabiyag mo ti isalakan mo. Nabumbangar di pagtaangan ta. Isungawan apulos alikaman ta. Nga lang, umulit ang rudan itipas. Yaman pa yapo. Ay, aday ta. Nakatugaw tamat laangan. Iki lumabas ta di ta may sa atugaw. Agapot kit din di may sa babae. Kamatak kuman ka. Anya nga rot ngay. Saan tayo mo't nagdigdigos, tawan danom. Ay, di tayo pa'y nakasukat. Ay, nagpaiso. Naangdod tamatin. Ay, no sumardang tibas iti batog ti siyar. Dumagasak pa'y basit. Barang adda tanong. Uno uray alkohol ang nakadiso. Nagsardang tibas. Oh, ada public CR kan bathroom dita. Ibagata iti driver, nga orayin da tabiit. Hindi nga ro dun. Ang mga nuad namanin makauna amapan. Datayumot lang kakakadwa ti makasapol iti bathroom. Ay, makading-awa tayo laangan. Sigurado nga adda dryer dita. Mabalin tayo nga ilababasit ti lupot tayo. Sa tayo i-dryer. Mabiit man ka. Agawaam nga rod. San ajay nakaapot ti kitaam. Anya nga rod, no di na maanusan ti angdod. Makainsulto nga rin tilo ka. Napimpintasak pa'y lang ang iso. Ha? Makadigosak lang takitan na. Kadamot umaw-awag di ta cellphone maw. Asino ngay dayta? Sa bali mo't ang number na lang. Ay, ang mga no damanang da ito eh. At iti cellphone, sungbatan niyo. Hello? Da kayo ka di daytoy, anak? Huwag nanang. Ada kami iti bus. Nakapanaw kami iti ayan tirinupak. Ay na, kunami lakit din no adadakas na pasama ka na kayo. Saan kayo mat ngamin ang makontak? Awan ngamin kuryente, nanang. Saan kami ang makacharge iti cellphone? Nasayat mat nga road no nakapanaw kayo ni Jai. O nanang, ngam di maputi balay kan kwartami. Awan apulos bit-bit mi. Adda kami iti shelter ti hotel, idi nabumba ti balay aginatang mi. Ay na, imbaglakit din tawan kayo Jai, idi binumbada. Idi adon ti rebelde. Di da kang palupusan arumwa, nanang. Adda shelter apagyanan mi, no adda misail asumungad.
Maala nga rod anak ko, agan-anad kayo, aging ga makadanon kayo dito'y Pilipinas. Ay ang kano dagiti ukbeng. Awan kadimot lang madian na pasamak kadakwada. Nakapanaw da kanon iti ayan ti rinnopak. Nabomba kano ti balay a ginatang da. Ay, imbaglangan tasaan daan na iraman. Adada kano iti shelter ti hotel, idi nabomba ti ginatang da balay. Nagasat da nga rod no kasta. Mapasang tayo umat nga rod idan. Imbaglakit din. Kunaklakit din no naisagmakan dagiti anak ko. Ala, ingkamat nga rod ibaga ka ni kabagis mo. Tapno saan nga agdandanag. Umay dayjay inton malam. Ada nga min papanan nila kay na. Masikuran dayjay nga agmay-maysa iti balay da. Awan ka di pa'y damag yung kada feken Maxine, mana? Maripatrate da kano iti mabiit. Napaninala ida tibas ija border. Kasta ka di. Ay, gayam. Kunak man no da feken Maxine tinagpawit iti pinagpaaramid da iti balay da manang Marta. Ngam agpaiso ka di ani Greg ti akin balay ijay? Kat isumot talaga. Idi pa'y laeng anagururnong. Idi adon ti urnong na. Balay tinalagip na nga impaaramid. Kunak lakit din no kung kunana laeng timbaga na nga iso ti akin balay. Ay, saan ang nakapapati nga agpaisaw ang makabalay? Tamakit kita tayo, akanayon dito'y away, nga awan sa bali at trabaho na, nuday agtalon. Agmulmula laeng, ngam, adumot ti malaklako na amula na. Damag kumot ang mga sawa ka nun. Wen, kasta ti kunana, si Mang. Ken, nasaya at mait, jay kaayan-ayat na. Kat, agkalaysadan iti mabiit. Sigurado akayat jay babae taaddan dakkel abalay na. Naggasatan day jay babae. Addatan niti Pilipinas. Ngem awan pa'y uray basit nga ipasarabo ta iti balay. Ay, sumungad ta nga ima-ima. Awan na pulos bit-bit na. Dayjay tumang ngamin agubat. Napukaw ti nagbambanugan ta iti medyo na unday ang panahon. Ay, saan ta na makasubli di abroad? Ta sigurado asaan akayat ni tatang nga isalda pa iti talon. Sigurado day ta. Di ta ngamin nagpawit at agos iti pinangsakada. Ay, santan nga estudyante. Iso akapilitan. Agtrabaho tan ijay talon. Una, sublian ta ti pinanawan ta atalon. Mala, intagluganan iti basta agawid tan ijay away. Kaano ti isasangpet da feken Maxine? Ay, Jack ammo lakay. Basta tinyawag da, adadan iti bas. Nakabhanaw dan iti border. Ay, Jack amo no nakalugan dan iti eroplano. Mabiit nga road no nakapanaw dan ije border. Inyawag da kano nga awan apulos na isalbar da agamit kan kwartada. Tanairaman idin na bomba ti balay agin atang da. Mas daawak ngamin taapay agimatang da ije iti balayda. Dito'y kuma at nagpaaramidan da iti balayda. Wen ta nakakita da kano itinalaka, iso aginatang dan. Ay, dito ti pagdaksan ti darasudos. Saan damot at taga ijay? Apay kumaagumatang da iti balayda. Tumani magtisalsaltag. Andan sakit sa nga ili tayaw. Anya ko mati koneksyon dagiti salsaltak iti sangaili nanang. Mamatiak iti dayta. No kanayon nga agun iti salsaltag, at damay sarong iti balay. Nera na lang dayta nanang. Anya ko mati amo ti salsaltak ngay. Uray kita at damay sarong dito'y balay.
Ala. Kitain taman nga rod no adda nanang. Ada tao. Inakman kitaan. Asino nga taday ta? Agmano kami man, nanang. Ada kayon, anak ko. Una nang, mabisbising kami unay. Adda ka diin na po'y. Nabayag adi kam nang nangan itiin na po'y. Katanya nga itikinkin na niyaw. Amala, umunag kayaw. Ada kilaban iji kusina. Agdiritso tayon ijay. Agyaman kami, nanang. Ay, tinapay lang, tikinkinan mi. Ay nahay, imbag lakit din ta ada kilaban. Makapanganak matlaangan. Ada pinakbat kan tinuno adalag. Nanang, akin balay dita nagdakkel a balay dita asidog. Balay ti adiyo. Kay patpatakder na. Adda nga rodakkel abalay tayon Balay da iti agbalin nga asawa na dayta. Bukod na mat nga urnong, ti panang patakder na. Nakaipatakder ni Greg iti kasta kadakkel a balay? Nangalaan na iti ginastos na iti dayta? Anya pa'y ngay, no di babaan iti urnong na iti panagtalon na. Agyan dita nagdakkel abalay. Idinto ta agyan tayo dito narukop abalay, nanang. Anya pa'y ngay, no di kasta anak ko. No kumapinatarimaan yo kabayatan ti kaaddayo ija Israel. Dakkel kumahamot ati balay tayaw. Mapan kami langan iti sabali a pagilyan, tatang. Isalda tayo man yan ti talon, taramaten mi nga agabrod. Idi damaw. Pinatgak tikid daw yung isalda tayaw. Ngaman niya ti inaramid yaw. Intantan yaw ti panagsaka tayaw. Saan itan, tatang? Ipawit mi adagos ti kwarta. No kayat yu ti agabrawd. Agtrabaho kayo iti talon. Taagurnong kayo iti pagabrod yaw. Kaano kami pa'y ngay ang makaurnong? Mabayak pa'y Tagibas sitan yu kade ti manalon. Apay nga Jacob sa tiyaw. Nakabalay, babaan iti panagtaltalon na. Uray sa dino ti ayan mo. No nagagaat kan amom ti agimpan. Makaurnong ka. Adamot urnong mi, ngam dimma po, gaputan na bomba, tatang. No impaw ityo kuma, taimbang kume. May mayat kuma. Ngam tay patpatpatan yaw. Agipawit kaming to, tatang. Iso nga isalda tayo kumamanin ti talon. Saan na mabalain? Amangan numapukaw pa'y ti daga. Dandani napukaw ti daga, gapo iti aramid yaw. Katjak kayatan, amaulit pa. Nagpipintas dagiti mula ni Greg. Kinahom ka di. Sigurado manen ati mapaglakwan na dita. Tulungan talangan. Tapno ibingayan na ta. Pa'y kukwarta tamot. Nag-abroad ta nga agpaiso. Ngamalas mo, tawan gasat ta iji abroad. Swerte ni Greg. Nauray saan ang nakadal. Nagagat. Iso adimur astibiyag na. Inatiyo na ta nga roti may sa aman nalon. Makitinulong takan ko ng agmulang. Kalpasan na. Agpatulong ta. Tapno makaabroad ta. Kasta ati aramidan ta. Makitrabaho taken ko na iti talon. Tapno ada aramatan ta nga agabrod. Ay, awan na tagayam ti makaatiw iti biyag ti manalon. Isuda ti maawagan asibibiyag ahiro. Wenno banwar. Ta isuda ti pagtataudan ti taraon ti aming atao. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.